Hello guys, welcome back to VST Parte Vlog Channel. VST Parte Vlog Channel-a in rengin ka lawm lut seng cheu. Tuta ṭuma video hi chu video dangdai tak el, education tieng pang a nih a. B.Com pass thar Isak Hmar a hung suklang ding a na hi, an program hmangna hai, iengkim, hun neituhai speech pek hai le, chun ruoi ṭhena dam, camera kan inlakpui hai dam, chun i ngai kha program ram tin a um hai kha a rengin ka hung suklang ding a na. Chuleiin chun hi video hi i en ta sien chu a tawp chen mi lo en pek a, like le comment, subscribe, share hai kha mi lo thaw pek dingin in chunga ka ngen mawl mawl cheu a nih. UDA Bon Block sunga dingin Isak Hmar hi B.Com pass hmasa tak a hei ni a, tukum sung hin lawmpui a um em em a nih. Ama hi a lawmpuina tiin hi video hi ka hung siem a na, kei khawm ka thei tawk hieng khawm pek ding hai chu ka nei naw a, nisienlakhawm ka thei tawk hi video ka hung siem a, chuleiin chun a thei ram chun hi video lo like dingin ka hung fiel cheu a nih. Ama hi Muoldam mi a nih a, Muoldam khuo, Isak Hmar. A thaw ṭha em em a nih. Harsatna tam tak pal tlangin hi an chuk a na, an chukna hai hei hlawtling thei a um hi inpak a um a nih. Hmar Student Association Ulargon Block lawmpuina tlangval Isak Hmar. Hi lai hin thil fie ding ka nei a. Son of Pu Lalrolien Hmar ti hi. Tulai chu khawvel changkang ta, pa hming an ziek ngai naw ti ṭhenkhatin an hril el thei memento. Amiruokchu a hlawtlingna ieng lei am a ni, tu zar am a ni ti chu pa hming hi ṭhang ngei ding a nih ka ti a, pa hming ka lo inchuk pek hram hram a nih. Kei HYA hai degree ka zo lai khan ka lawm naw thu ni lo, ka lawm ruol ruol ka pa hming a mi inchuk pek naw a. Tlawm chun ka lung a awi naw deu. Chu kawng hril in sin la. Son of Pu Lalrolien Hmar. Ziekfung chela thiemna run belin inchukna Bachelor of Commerce, B.Com First Class, Gauhati University hnuoia zo thei a um hi. HSA Ulargon Block chun kan lawmpui zet che inentirnan hi ziek mawi hi kan hung inhlan che. Tlanghrietthang President, Jehovah Junction Secretary. Tuhin tlangval Isak mi hang la pek sien la. Chun, hi lai hin a sung hin zuk hmang lawk thei thil a um a, a tam tam, tlawm tam maw. Hi khawm hi kan hang hlan sa nghal a ni raw se. Ka lawm e. Lawm a um a, tulai kher el. Lawm a um. Thu ṭha tak tak hai ngaithlak hai kha. Lai inchuktuhai ta dinga khawpui ding le tam tak a um a ni ti kha ei hriet in. Eima te ngei program fe fe ei ta, tuhin tlangval Lalmalsawm. Hun pe ngei ta, tu zoa Laldinpar, ma Laldinpar a ka ti suol a nih. Bar ke Lalsiemthar. Ai, tuhin, la, ai, tlang a nei ta, tu zo chara. Ko ding ka ti reng a, Upa Sungrupu, Kumba, ama hi Presbytery level a ko ting ting khawm a ni vawng a. Ama khawm hun hung mi a, hun hung ni naw sien ka bo tum reng a na. Ama khawm ei pe ding ni sin an tang ai te, tun Lalmalsawm hun ei pe a nih. Ka hma hril pa kha, hung saw khawp el a. Muoldam ṭawng takin ama thiem tho ei. Ka local dialect a nih. Hung tu hai. Hung ve ding. Ei program-a hin A4 size an ziek bik a. Ana chu ka hming hi ka zawng a, ka hmu naw a. 10 minutes ti khawm ka um bawk naw a. Ka lal tak chu kei mi hmaa thuhril tawi hi. Iengtin am ka hung thaw rek ding chu. Thu hi tawi deu el hril dingin kan buotsai chun ka buoi pei a. Self introduction zuk thaw vat ka ti. Khawmihai chun ngai nuom naw le na bawr lo hi bik ta. Ka hming chu Tlangval Lalmalsawm Thiek a na. HSA General Headquarter Secretary Statistic lai mek ka nih. Ti chu ka langin report ni sien. Tu le inzawm chun inchukna le inzawm khawmin a nia khawm ning a ta, vawisuna ngirtuhai hi inchuk lai pawl tienga ṭhuoituhai deu vawng an hung nia. Eini chu a local mi ni na na khan, a tawp tieng pang an mi ko a, khaikhawmtu ding ang deu khan. September Beruol Thupui khawm ei hril chat chat a, tawp taka hriltu chu upahai an ni hlak a. Ang deu khan a hriltuhai lai kha chun upa tak khawm ning ka ta. Chuong chun ei hang bei ding a nih. Le, ei hril dang khan Tlangval Isak hi Gauhati University, Guwahati naw a, University a chun Gauhati University a hnuoi exam huoihawtna B.Com pass na hang ti ei taka hin, nakie khan ka pa na zuk hril bu ta, 76.4% hmu a, zo phak ngat a na. Banner a ziek kim vong dan a um chuong naw a. Chu chu ei hriet ve reng reng dingin vawisun ei program hmang tak a ni leiin ei lang hril ni sien. Hlawtlingna thuruk chu taimakna le hun hmang ṭhat a nih ti thupui tawite hmangin nu le pa tieng pang khawm ieng am responsibility ei nei a, inchukna tieng panga. Vawisun ei hun hmang hi ni khat thil thu a, kum khat thil thu a, a bun tluk le ei hmang el a ni nawh. Nu le pa khawmin sacrifice tam tak an nei. Kha kha ei hriet ve a ṭul a nih. Vawisun a hung khawmtuhaiin kuva bil khawm thaw nuom bawk, lekha khawm inchuk nuom bawk, harbar thaw nuom bawk. SK in a ti ang deuin, i mei thaw ding, zabra ni a la ti ang. Khawsung nu le pa tam tak, ei nauhai rubber at ding dit bawk, sin tieng pang mi ṭhangpuihai sin ti dit bawk a nih. Theina na chun chawl remchang le intuok chun ei kut ei vawr zang ding a nih, nu le pa ṭhangpui nei. Amiruokchu chu lai zing chun Isak a life a hin vawisunin ieng leia ei hma intlung thei a, ama hming puol bika program siem thei am a na ti chu nu le pa sacrifice na bang khawm thlir ve inla, an thil inhlan ve, an thil nei po po iengkim ti ngei ti an inhlan deu thawin an lang a. Chuong chun feiin ama Isak ngei khawm nasa tak ruol ṭhangna ṭhang thei loin, ṭhalai inkhawmpui khawmin a la hung khawm ka hriet naw a. A va suol, inchukna tieng pang a va hluoi va tina ni loin, inchuktu chun inchuk ngat ngat ding a nih. Ka naupanghai kuoma ka ti pek a. Chu hma chun Isak Hmar vawisuna ṭhungtu pa khawm hi ka naupanghai laia mi pakhat tho a na. Pawl 9 chen khawsung school-a zo a na. Ka naupanghai kuoma lam ka ti hlak a. Min, who are you ti hai sin la che i mi ti ding. What is your identity? Responsibility. I nina ieng am a na? I mawphurna ieng am a na? Chu hriet ve a poimaw. Naupang inchuk lai chun nina pakhat char an nei. Chu chu ieng am a na? Student an nih, inchuk lai an nih. Ieng am an responsibility? An mawphurna an thaw ding ieng am a na? Inchuk lai chun lekha inchuk ding an nih, lekha tiem ding an nih. Thil a du a da ei inkei hmat pha pha chun eini chu open society ei na. Ei society khawm hi inchukna le fe kawp thei lo tam tak a um. Amiruokchu chuong tieng pang chu ei va hril tum bek naw a. Ei thiem inchukna puitlingna ding chun society khawm inzir a ngai a. Vai society ṭha khawp el inchukna ruona ding chun vai rama kum 20 chuong um ka nih. Tia thiemna tieng pang khawm ni sien, hlawtlingna tieng pang khawm ni sien, ei chunga dei an nih. Hall bawlna lai. Student curfew tiin thupuong an siem a nih. Zan tieng dar 6 inthok zing dar 5 chen ina inthok suok rim rim lo ding, exam hma po. Tlai sungna. Tlai sungna hang fe. Ngai, an ready vong ta. Ngai. An ready vong ta, hi lai hin. Hmepok chi ruk an siem a. Hmepok chi ruk an siem lai lo. A ro ra tam e. Kya baat hai. A ro ra tam khawp el. B.Com pass na sa di ding. A sungtuhai khawm ei hang suklang ei ti. An pui thei nasa naw. An ṭhung pap za dui naw ni aw, a thiem nasa. Pu Sim a ni mai, Pu Sim. Lekha thiem tu a ni mai, mui. Kya baat hai. Hi ti ngai khawm hi, fatu vong an ni ding a nih, ka ring ngaituo dan chun chu. Bu fak. Hi tieng khawm hin bu suongtu le me suongtuhai khawm an lo ṭhung vel lai ning a ta. Mai hotupa a na. Hotupa hi HYA President ni lai zing Lalsungum Hmar a ni mai. Income complete. Tieng panga ṭhuoitu Upa Rova Pumba, hun pek ngei ta. Tu zo tu hi la sak khawm pakhat ei la nei a. I Mualram Farming Cooperative Society tieng panga ei ṭhuoitu pa pek ngei ta. A tawpna taka VC hi pa tak a ni leiin, a tawpna tieng panga hung khartu ding cheu ding nei si a. Chu chu, program ei pe ta ding ei si a. Thang a te, tuhin Upa Rova Pumba ei ṭhuoi ding. Sienla, Upa Sungdokhum, Upa Rova khuoa Upa Sungdokhum a hung ni ka nih. Sienla. Vawisuna ei program hi ka thaw ding tak thaw hmasa ka ta, hung da te hung lai in message siem a. Ei pek ding anga um hai kha ei pek a, tok tok khan ei zo zat hlak ang khan a um a. Vawisun chu kan hmu deu chun a um a. Zuk ngir naw chu ka tum a, hun an tek bawk a. Inthlahrung khawm a um ka ti a. Program ṭha tak tak hai khawm ei ngaithlak kha ni a. Hun ei hmang hlak chun pawi tia hmang kha ei hung thiem naw chun a ti upa mit lien tawk kal thei pal ei ni bawk. Tin chun ka lum bawk ka ti a. Ana chu kha ngal kha a ni thei ta naw bawk. Khawrawk tia chu kan pek el chi ni ta naw bawk. Laklawin ka um a, in ko khawm ni sien, tiin inthlahrung takin hun kei hi a, ei conduct hei pek a, chun lawmthu kei hun sien la, ka thaw ding ei thaw phawt ka ta. Chun tlawmte, a hmasa hun tieng panga kei pawl met ding ni sien la thang a tih. Isak Lalhumhim. B.Com first class a pass ni hi. Thalai conference a khan ei secretary hi la, hi la tel khawm ni lovin. Secretary ei nei kohran tieng ei te, vawisun kohran dang dang chuoina. ICI hi di gei te. Secretary chun lawmpuina pek hlak a first division a pass hai kha. Kha lai khan a pass thu chu ka lo hriet ta, lawm ka ti em em a. Ei lawmpui hle ni ti entirnain. HSI tieng deu khan, thuziek mawi ei hang hlan a. Ka khai thaw thei tawk chu nia. Kha pu khawm khan ka lo lawm hle ta chu ka ti a. Ei secretary-in lawmna an siem ding thu ṭawngbauin a hril a, a tarik lem chu ka ti lem chu hril chuong naw a. Iengkhawm ni sien la, lawm tum te chunga an thaw thei chun ka ti a. Him pawl deu anga kan ngai a, ni lo chu. Zan hmasak lai khan phone ka dawng a. Ni, unau nu lo nung mi nung phone a. A mi hung hriet phak lawp lawpna kha ropui ka ti a. Ni lo hai. Team a in team zawnga ding khawmin. A bawk a bawk zawnga in thi ding khawmin. A bawk ding kha chu thil sa ta dat, ta dat ei ti. Chuong ang zawng ei ni laia mi lo hriet lawp lawp kha lawm kei ti em em a. I pek thei naw khawmin a thu la hriet le hun tawk a nel. Ka ti a, kan nu, hming hming kan nu ti veng ka ti. Ka hril an le. Pe ngei ngei ding a nih a ti a. Reverend Vanlalruotin Pumba hai chu thawlehni ni sung chu sien la thawi naw em an tawk um in ti a ti a. Chu umzie chu thawlehni program dang kan rawl thei thak naw, bazar khi lo thei lo a nih. Ana chu vawisun hin chu, vawisun sien la khawm kan fe thei hmel. Kan program kan hung maksan a. Kan ngai poimaw em leiin kan lo hung tawk tawk a. Ieng am ei pek ding ning a ta, thangsuo pum pakhat chawi ti ka ti a, kan nun thang a la suo naw ti a. Thangsuo pum thaw da lei ti ti a. Thangsuo thaw tan nawm ka ti a chu. Annawleh muffler ka ti a le, HSA conference sawn an ti nawk pei a. A ieng taka pek ding ka ti a, nin kan hriet an nawm an ta kan hung tla. A thu chu hril nawng ka ti, a thu hnaw khawm hril nawng ka ti. Lak chu pei ding khawm an ni leiin, hostel-a khawm lo thei ngai khawm an ni leiin, ṭangkai deu ding thil kan hriet a nih ti a, chu chu peng kan ta. Peng ka ta, inhlan a nei ka ta. Tawite, bau khat bau hni, chu chu sang khat a ka hun ka hmang zo ding a nih. Ei ti tang khan, Isak a hlawtlingna le inzawmin Isak a tieng deu vawng kha ei hei ngaithlak ta, hming khawm ei hril rawn a, lawm khawm a um a, chu khawm a pu ni niin, kei hriet a. A ropui khawm ka ti a, hming sam naw thei khawm a ni naw bawk naw nih ti khawm chu ka hei hriet a. Lawm ka ti em em a nih. Keini rawi hi, ti ka ti. OS a upa bek bek kan ni naw a chu kei khawm kum 52 ka running ta, ka la tlangval bura chu. Ka tlangval bura chu kei chu a na deu ding. Tlangval deu bura inngai ka ni leiin ka ti nih. Ana chu keini rawi chu iengkhawm hi lo tuta lai hei ngaithlak khawm kha. Ka ruol lai ka zuk indawn vang vang a, a tun ding hi ti ding ka ti. Indawn lang khawm ka ti, nui na siem tu ning ka ti ka ta. Khang hai dam, a naw le nui hi kei hmang dan hai le microphone ei chel dan hai, ei hui dan hai hi khawvel en kur pum pei chu nia. Ka hril nuom chu, Isak Lalhumhim a hlawtlingna le inchawma vawisuna thalai hung tlan khawm inchukna ṭha tak tak nei ta le, la nei pei ding hai le, nu le pa le enkawl ding le, la chawm ding hai le, vawisuna inchuk mek hai, zinga khawtlang ṭhuoitu ding dam, hnam ṭhuoitu ding dam, kohran ṭhuoitu ding dam, in khata nu le pa mawphurna la tel ding hai dam hin, ka hril nuom chu. Nangnin mawphurna in chel pha pha chun keini hai chu, thil ka reng thung kan ta kan en ding cheu a na. Amiruokchu, lekha thiem naw em a, ama chu rawn tla ka ni nawh ti tak kha chu in mi theinghil pek naw kan nuom naw, kan nuom a nih. Ka ziek ti um ni chu mi hri lawp lawp ro kan var a nih ka tina a ni nawh. Vawisuna inchuk mek hai hin, ei inchukna kha sung taluoin khawvel pal pal ei ti ti tak hin lau umin ka hriet a. Chu vawisun hin ei ngaituo dawm dingin ṭha em emin, poimaw em emin kei hriet a nih. Zana, hun kan nei ding tho a ni le, soi, soi, a ni. Hun nei ding khawm kei program naw a san chu program hi chawp le chila program siem a na. Hin program nei ding le speech nei ding hai hin buotsai khawm a ngai a. Iengkhawm hril lawk hmun nei hei pei char a na. Ana chu nakie ta, ei na chu hril kai sunzawm sa lang kei nuom a. Hlawtlingna hi taimakna inthawk a nih ti hi. Tui hlawk te nei hril lang kei nuom a. A sting ten vawng ta ding nei hril kha chu nei rengin ei inchuk thei ta naw a. An chuk thei naw hai ta ding khawma, aw thei lo um a nih. Hlawtlingna bulpui chu taimakna a nih. Taima naw chun hlawtling hi an tak a nih ti tlawmten kei hril tum a. Chuleiin taima hrim hrim ta ding chun hlawtlingna hi a um a nih ti hi ei hriet ding kei ti ta. A bik takin huon thawtu ding hai khawm ni inla, lo machine thawtu ding khawm ni inla, lekha inchuktu ta ding khawmin taimakna hlawtlingna hi a um a nih. Mi taima ta ding chun a tai a, taima ta chawk chawk chun kawngro a deng. Koi ka sazuk pui hrat a hratin kawngro a deng naw a nih. Taima taka beiseina ring neia, nasa taka thil a thaw a ni chun, inchuktu hai khawm beiseina le taimakna ei nei naw a ni chun, iengkhawm ei nei naw ding, inchuk ei ta, mi thaw dan angin thaw ngei ta. Lo thawtu hai khawm taima taka kum tlunga bu tam amanih, a tlawm amanih ei hmu ding ti beiseina thing ṭha tak neia taima taka a sur a sa hnuoia sin an thaw chun, an sin thaw ra kha kum tlunga hi zawl hnar an lang hlak a nih. Chuong ang bawk chun, tuta inchuktu hai khawm ni inla, inchukna hin thei tawp ei suok ei nuom a. Nu le pa hai khawm, khawtlang khawm ni inla, tulai chu khawvel a changkang ta mek a. Ei nauhai lekha inchuk theina ding chun ṭhang nasa taka ei lak a, taimak ei kawng khi ta thaw ei tum a ngai a nih. Chuleiin chun ei nauhai lekha inchuk, nu le pahaiin keini hai rawi, nakie ta, upa in a hril ang khan, keini hai rawi hi hming ziek thei lo vanga mawl ei ni a. Chuong khawpa lo khawsa ei na, kha hma lem ka chung mu dam hi. Zuk ti ta inla, pawl 10 pass khawm ei vang a. U Lalbiaktlung hai rawi hi, Pu Gabriel hai rawi, ei Pastor Robert hai, kusutin third division an pass a. Ei hmusitna chu a ni nawh. Tuhin chu Pathienin a mi ṭhuoi a, ei sang te nem a, ei lekha inchukna college dam. Changin ka ngaituo hlak a, ei khawtlai dum an thing college form inhak a, an ei fe purin thau a fan a. Amiruokchu inchuktu an iemani tak chu an ngaituo ti ruok hi chu kei hang ka beidawng em em a. Chu kawnga chun a bik takin a Bungpui Valley khawm ni sien la, ei khawtlang khawm ni inla, taima taka lekha inchuktuhai khawmin lekha inchuk ding kei ti cheu a. Ei hun nei hi zalen ta loin, ei hun nei a hin Tulai nasa taka mi chawkbuoitu chu mobile hin mi run sie niin ka hriet a. Ei hun nei pawh mobile hi a lo siem fuk khawp el a, khawvel hin mi thiem hai an lo siem fuk a. Time pass na dingin an siem fuk em em a, hi man ma thaw lang hre ta lo thaw nei ni hian ta. Intak a man thaw lak pang hre zo zai lo thaw nei hian ta. An thaw chu a um chu ni ngei hlak ding a na. Chu kawnga chu mobile hmang dan khawm ei thiem inla, inchuktuhai. Ei hun po po ei mobile ta dinga hun ei pek vawng a, khawvel internet in a mi run hi kawng khat a ṭhat laiin a pawina pakhat niin ka hriet a nih. Chuleiin chun ei hmang ṭangkai em em ding a ni lai hin hmang thiem inla, inchuktuhai. Chu nu le pa le mi chun ei hi hmang phak chuong naw a. Chu laia chun nu le pahai ta ding khawmin, in tina nu le pahai, nau le te school inkaituhai khawmin, taimakna neia, beiseina hring neia, ei nauhai officer la hung ni ding dam ringna thlira, annawleh mi neka ṭawng danglam an nei theina ding damin, chuong chun ṭhang ei khaw inla ka nuom em em a. Keini khawm ti puakin hi nau pathum kan nei a, kan inchuktir a. Kan beisei chin chu kan ei phak naw khawm, iemani tawk chu keima ngaia ding chun kan ei phak thawk niin ka hriet a. Amiruokchu, nakie ta ei ti ang khan hlawtlingna le sin ruok chu Pathien thuneina a nih. Chuong tieng panga ding chun ei la hei thil thei naw a. Thei tawp suo tum ei ta a, ti a. Ei nauhai lekha inchukna hin ṭhang khawng ei ta. Nu le pahai khawm nasa takin ei thilthawna hin ringumna kengkawiin, taimakin, beiseina neiin, huon tlai thawtuhai khawm huon thaw ei ta. Thaw mumal nei loa nuom ei um chun ei la buoi vawng ding a nih. Nakie ta headmaster thuhril kha indikin ka hriet a. Ei nina anga, ei mawphurna anga um hi, sinthawtu khawmin thei tawpa sik ngei ngei dinga, huon tlai sik ngei ngei dinga, ei hrat ta maw, ei hrat naw ta maw, ei thei ta maw, ei thei naw ta maw, hmu ve ding. Chun ṭhang khawng ei ta, kei khawm ka la hmu suok ngai, a la ngai khawp el a, taimakna hin ka la hausak thei a nih ti hi ka proverb ka hmu suok ngai la sawt naw a nih. Taimak hin iemani chen ka la phak thei a nih, hausak chu ka hausak naw ding, iemani chen ruol hi ka la pan ding a nih ti hi ka hmu suok ngai la sawt naw khawp el a. Chu chun iemani chen a mi ṭhuoi a, hieng chen hi ieng bek ei ni naw a khawmin, nu le pahai hmusit thu ni lo, nu le pahai nek chun ei a pet pet ni chun, ei ri ta, ei khawtlang khawm hi an hnuoi tieng ni loin, a hma tieng Pathien a mi ṭhuoi a nih. Pathien ṭi ngei ti a, taima ngei ti a, beiseina hring nei ei ti a, ei nauhai lekha inchukna le ei sinthawna ei khawm ni inla, thei tawp suo ei ti a, ṭhahnem ngai ei ti a, Pathien ei ṭi ngei ti a. Chuong chun ṭhang la inla ka nuom em em. Le, hun tek tak kara ei conduct in hun nei pek a, chuong a. Vawisun hun hmang hi zingkar inthawk khan ka ngaituo nasa khawp el a. Chun vawisun hun hmang hi Pathien lunginsietna zar chauin a ropuiin a hlu em em in ka hriet a. Isak a hming hi ka ngaituo hlak a ni chu. Isak ti hi vawisun a ding chun ṭha ka ti khawp el a. A san chu Pathien thu ei hmu a, Genesis ziek khan Abraham hi Pathienin a la hriet ngai nawna hmun, a hmu ngai nawna hmuna suok dawk dingin Pathienin thu a pek a. Kha lai hmuna khan Abraham khan Pathien kuoma khan iengkhawm hril loin Pathienin a kuoma hril kha ring tawpin a suok a. A hma tieng kha en pei chun malsawmna tam tak el an dawng a nih ti khawm a hre thuai vawng ei nih. Ka zuk hril nasa tak el chu Abraham a nau kha Isak a nih. Vawisuna Isak a lawm nei hmang khawm ka ngaituo veng veng a. Vawisunin Pu Lalrolien le Pu Lalnunhlim hi Abraham le Sarah ang nei sien la ka lungril a um a. Anni khawm an naupa Isak inchukna dinga hin anni tieng pang chu simna hrim hrim um naw ti chu ei lo thei ta. Kei khawm ka hmu hlak a nih. Amiruokchu a ropui ka tina tak el chu Abraham anga Pathien a nei ring zona inthawk khan malsawmna ropui tak el vawisun Isakin ei dawng a nih ti ka zuk thei. Ropui ka zuk ti em em a. Kei neka lawm hi um dim, nakie lem khan kei chu ka thuk phak ta bawk a nih. A san iengkhawm ka lawm lei a thuk a nih kha. A ropui ka zuk ti khawp el. Chun Isak hi nakie ta ka naupa Israel a hril ang khan, ka naupa le hin kum iemani zat hi ngei ti Guwahati-a khan an um hung khat a. Harsatna tam tak an tuok ve a nih ti hi chu ka hriet chieng e. em, amiruokchu an harsatna tuorna le an ringumna le rinum an tuor huomna hin vawisun hin lawmna ropui tak el malsawmna Pathienin an dawngtir a nih ti kei ropui le lawm ka ti em a. Chu chun lei chun vawisun hin kei khawm Isak B.Com pass nan ka lawm em em a, Isak le Zire hi midang angin ka ngai naw, kan nauhai veng vengin ka ngai a. Chun anni sungin nasa takin mi ngaina em em a, vawisun hin an ta dingin thil ṭha tak khawm ei thaw pek ka nuom a. Amiruokchu kei thil thaw thei nawna thu hin poi kei tia. Amiruokchu vawisun hin thil ṭha tam tak el pek ding um lai khawmin kei nei thei naw leiin hi hmusit um tak el khawm ni sien la, dak ip inhlan ve ka nuom a. Iemani tin na kei ta ei pa na hril ang khan, iemani a dang ta chang khawma thingpui iemani bei pakhat amani lo fak theina ding tiin, ka thei tawpin dak ip inhlan kei tum a. Chu chu tuin Pathien hmingin tlangval Isakin mi dawng pek ding kei thei ni raw se. Pathienin taksa le thlarau malsawmna tam takin pui pei sien la ti chu ka ditsakna sang takin hlan sa a nih. Ka lawm e, ka hun ka hmang zo a nih. Thawlawm, VC khawma inhlanna ei lo khawm share in le ta. Ei reng ang ngeiin, ei reng ni rei ta. Ṭawngṭaina, hun suktawpna le ṭawngṭai fak, inhlanna ei nei ding a nih. Tuin VC hun ei pe ngei te. Ei conductor-in VC a ti a, program-a khan VA ti a nih a, Village Authority ti a nih. Le vawisun ei tlangval Isak Lalhumhim, Bachelor of Commerce, percent ṭha tawk taka pass an lawm em leiin, nu le pahaiin Pathien hminga lawmna program an hang buotsai a. Khawtlang ei reng a lai hang ṭhang khawm thei a. Joint Headquarter tieng ni le, block level a ni le, unit level a, hung khawm ṭha taka program ei hang hmang thei lawm um ei ti a. Nun chung kai tirtu le hi chen chen mi ṭhuoitu Pathien kuoma lawmthu um raw se. Chun point tam ka hril naw ding a na, chu poimaw ka ti em em. Inngaituona kan chairman ka zuk dan de deu a chu mi hung hnawk a. Poimaw em em ka sak ding ka ti. Pathum point ang deu hang hril ka nuom a. Taimakna, tumruna, teireina ti hai hi an ṭhun a ṭul a, ei lo ngaithlak ta. Ei mi hmasa Abraham Lincoln, America President chun Washington le White House inkara inthla loa mi thlawnpuitu ruol ṭha ka i hmang hai chu harsatna, tlaksamna, pasietna hai hi a ti a. Chuleiin chun vawisun hin further study pei dinga tlangval Isak vawisuna B.Com lawm ei pass-na hin M.Com khawm hung zawm nawk ngei sien ka nuompui a, kei khawmin ka ditsakpui bawk a. Chuleiin mi hmasa, mi hmingthang khawvela mi ropuia ei lo ruot, ei lo ngai hai hi harsatna thaw loa, paltlang loa, tukhawm Pathien thuin hla siemtuin harsa loa rawngbawltu an um naw ti ang el khan, harsatna paltlanga chuongchun mi ropui ni theina an hung ni chau, an kai chau a nih ti kha vawisun hin hang ṭhuoi thar inla. Abraham Lincoln hai dam, harsatna White House, Washington chu America capital a nih a. White House ei ti pha chun an ro inrelbawlna ding ei ti. Washington le White House inkara White House chen, mi kei luttu ruol ṭha ka hmang, mi thlawnpuitu ka ruol ṭha ei chu harsatna, pasietna, tlaksamna hai a ti chu. Chuleiin vawisuna student body hung khawmtuhaiin hang la lut thar inla, eini a piengtharna mi pe sien ka nuom a, Abraham thuchan thawkin. Chuleiin vawisun hin ka incha nuom cheu a, bik takin tlangval Isak hma tieng peia M.Com khawm i la sunzawm thei chu a ding khawm chun Abraham hai hman, Abraham Lincoln hai hman, chuong ang lawm, harsatna critical stage an lo haw a ni chun kei lem chu why not tia inpucha insamar ding a ni ti kha hriet kei nuom bawk a. Tienlai pasalṭha ram ṭuon an lo suok hlak a. Silai kuta ram leng mi na eini ei custom dan a. Pasalṭha ram an suok ta reng reng chun, ram an tul vak ta hrim hrim chun, huon nei loin an kir nuom ngai naw a nih. Entirna in example in khawm chu kan lak sa bawk, nuom bawk a, a sei naw ding a nih, a highlight chau chau. Chuleiin pasalṭha ram an suok laklaw ta chun an inlawi tieng, a sahrang an va bun thluk ta naw khawmin, sachin bek, sakhi bek, amani maw. Annawleh a neka chin lem vahrik bek, ram ar bek. Annaw tawk phawk khawma mansapui thiep kha chun in an lut nuom ngai naw a nih. Mansapui pum talin si zo tawng bek le an lut hlak a nih. Chu chu ei mi hmasa, ei pi le puhai an lo khawsak dan a nih. Chuleiin vawisuna inchuktu tlangval Isak ei hang focus deu zing laiin a dang dang khawm ei tam a nih. Knowledge fair ding le a dang dang. Chuleiin chun ka action a na hlak a, ka mic khawmin mi lel hlak a ni kei. Chuleiin vawisuna hi lai hang khawmtuhai hi, ram ei suok ta laklaw a ni chun, ei an chuk a, an chuk ta laklaw rau rau ei ni chun, a fourth grade, a third grade amani a grade insang ei pai hua, in tieng ei pai tlung ta naw khawmin, ei pai tlung ta naw khawmin, a third, a fourth grade bek, si zo tawng bek, insung inlawipui dingin kan dit a. Keini hai kan hun lai khan ei lo harsa a na. Muolhoi-a PMS-a kan lo kai a, ka u le 1997, 98 lai khan Jizung vadunga ai rutin, rova tui khekin, school ka lo kai ve a nih. A phak insang dan bek bek khawm a um nawh. Tulai en chu kai chun zang khai ta lo ta, burden um ta lo, tension um ta lo. Ka u nuom ngai naw, in tin, ka fangpui a, ei ngam ngam hai, ratuai ei va hnawk, ai ei va hnawk, in pei ding vawisuna inchuktu hai. Chu chu ka lo tawn ni ve, ka lo thaw ve a nih, as my life, as my past life. Chuleiin chun vawisun hin, ei thaw ta rau rau ram, ei invak ta rau rau a ni chun zawng bek hawn ding, vahrik bek hawn ding, chuonghai chu sapei man li ni naw khawmin, a vahrik bek amani. A chu lo thei ta naw a ni khawmin, si zo tawng bek, i mansa pai pum tal la inlut tum rawh. Chuleiin vawisun hin chu ding chun, student vawisuna hi lai khaw sunga mi ni le, joint headquarter level-a hungtuhai le block level hai khawm ni inla. Chu ding chun inpuocha thar inla, ka nuom a nih. Lastly, a tawpna taka, a support-tu che i guardian, i nu le pa, also brother and sister hai an nih a, tlangval Isak hi dingin. Tuhin, a pum hlumin an support che a, hieng chen suok thei i nih ti chu i theinghil naw ka nuom a, i theinghil ka nuom naw a nih. Chuleiin nakie tienga chan ṭhat dam, opportunity ṭha dam lo hmu pei i tih Pathien zar le, Pathienin malsawm a ti che a, inchukna, bank staff-a dam annawleh thil dang danga, tulai chu commerce inchuk hlawtlingtuhai ta ding chun a sawrkar naw a kher khawm, company private sector-a khawm sin a tam taluo ta. Chuna khawm chun, nuoma a leng tul ding lak chu i ni naw a. Leng tul loin voi khat chu khawpui i lan tuokpui hun khawm lo ma. Chu hun chena chun i var le khal a tul a nih. Tulai nuhmei lem chu an var kaw kaw lek nawk taluo ta. Nuhmei la nei lo hai kui pasal hung zawng, nuhmei hung zawng ta dal ro ka ti nuom el cheu a nih. Kan cha nuom el hi el cheu an ta. Ana chu in ang seng naw, hi kut par an chan seng naw, amiruokchu an chan seng naw lai zingin a tam lem chu maximum number chu ei ni hlak a nih. Chuleiin, khawpui hung nei hun chena khawm, a support-tu che inchuk laia, chi le thau senga, mi fena fe thei lo pa hi la, mi fak ang fak thei lo pa hi la, burden pui chi le, che le phurrika la puitu che, i guardian, i brother and sister hai kha, chu chun i theinghil ding a ni naw ti chu, kan cha nuom lawp lawp che a, nakie rawi hun in future-a, sun raw khal raw, insung tlak theina ngai a nih. I u renghai po po le i farhaiin, chuong chun thapu pui chein, nasa takin an support-na zar chea vawisun hi chen hun hi tlung thei nih. Chuleiin chun, khawpui hung nei hun chena khawm, tuta inthokin awareness i nei a tul a, ngaizawng khawm nei fimkhur ding. Chuleiin a ṭha khawm thlang suok thiem ding. Chuleiin vawisuna hung hai po po hi, ama chau ei hrilna ni loin. Chu a ding chun, chu point pathum hai chu kan cha nuom le ei hriet dingin ei ṭinpui ka nuom a nih. Ka lawm e. Chun mipuihai, i rengin, a mi ta naw ding a ni leiin, ruoi kil seng ding a nih, in neitu a ni fi, in nei, ko lai khawm ni inla, a tu tu khawm ni inla, dar 3-a ruoi kil tlang seng a ni ding a nih ti chu. Ei sin a tlang a te tu nei local chair, ei lawmpuina thilpek saw lai se ni nan ni ti. Fak thei zing an ta ti kha, ei inhriettir cheu a. Tuhin bu fak ding. Kan fe zing. Zana, my boss. Program a kan inthang ta naw ni khawma. My boss. Thei tawpa khawp taka mi fak pek dingin. Mi tlawmngai pawl lai le hi an hnawk a nih. Ha? Chun a bik takin vawisun ni ei program hmangna thlang thei naw hai, thlang thei naw hai. Tuol suok amani, hi lai hmun lo la tlung thei naw hai ei um a, ti report a um a. Khanghai ta ding khan a bik takin Block tin. Bu le hme. An sung le kuohai khan. Udaban block secretary na. Hung ngaiven hai sien la, fatuhai kuoma. Art and cultural secretary. Vawisun ni a hi program a thlang thei naw hai. Information secretary. Mi ei mani zat ei um a. Khanghai ta ding khan. Inthlahrungna ding hai le fatuhai an thawkin thurawn ei hmu angin. An sunghaiin. Bu le hme dawmna ding ei inhriettir cheu a. Hi banner a na. Nal khawp el. Banner. Aw. Tuhin. Ei khawm bu tuhin pak ding. Tlaiteng buotsai mek a ni a hi. A fa pawl khawm ding a nih. Hor se la yo tu bai. Nga. Six. Joint headquarter tieng khawm an hung ṭha ni. Secretary pa khawmin hi fak zing a nih. Hotu bai. An nek. Sizo me pok chi ruk le a hi a hmet det ta bana muk nasa ni. Khawm hi local a ni hi. Local. A var pan ti chi kha maw. Hotu pa ro weng lin khawm hung a ni ma hung. Local. Jadima maw. Sekmai a ni hi. Sekmai. Phuli ma. Hi tuol tieng khawm. Fa pawl an um a. Hi. Tam e. Tuol tieng fa pawl khawm. Be sa khawp el. Melody! Arsa, vawksa, me pok chi ruk. Tieng khawm an um a nih. Ani khunga. Na, hi tieng hi vawksa. Saw tieng khawm sawn vawksa. Vala kai mo gop ni mar vel ha. Aman hi ke. Aman hi ke. Subscribe ro. Subscribe ro. Boy nang ke.